live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Swagatom, swagatom! Babular Satnami Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! YTF long live, long live! Jacob, achuk di. Da Naresh. Da Naresh. Tripura. Welcome jotono no. Khulumwi. Tripura Mothani party office bazar sabha. Ei bazar sabha. 46 Surma Bidhan Sabha kendro o chini Tripura Motha wngwi chwng tini nomination file khaikha. Oro candidate wngkha Baburam Satnami, bo khoroksa educated. Chini asa bisas tongo, bono kwplai wngnai hinwi. Karon abo nomination submit file khaimani yagulo chwng tabuk Jayanti Bazar o kaisa bazar sobha khainai. O bazar sobha khainani bagwi chwng tabuk chini candidate chwngno naisingwi tongo. Tai chwng candidate no lamsoknai. Borok phaimani pore loge loge no chini oro kaisa Tipra Mothani party office tongo, abo bo chwng udbodhon khainai. Udbodhon khaimani yagulo no chwng o Jayanti Bazar o kaisa bazar sobha khainai. Aro chini sokpainai chini TTADC ni MDC borom gwnang Ananto sir, tei TTADC ni MDC borom gwnang Biren Debbarma, tei chini spoken person chini borom gwnang Anthony sir. Borok sokpainai.